الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله المرجو عفوه، المخوف سطوه، المطلوب فضله، المأمول طوله. أحمده حمد الشاكر لآلائه، المستزيد من نعمائه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل في علاه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. فقد قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إمها حمد تعريفا ثنا حق وجنبني غدا كيري تونت من الله. එකලාංගේ අෆූ කුරෙව්ව මං එදෙන් අදි එකලාංගේ බාරුවරිකම බිරුවෙතිවන් එකලාංගේ ෆضلුවන්තකම මෑක්කමන් හෙකිවේ ඉක්රාරුවන් එකලාංගෙන් හම්දු කොන් නියමතක ශුකුරෙරිවනි එකලාංගේ ධර්මවන්තකමන් එදේ හාලුග අදි මං අල්ලාහ් ෆියවා හග්වගෙන් අලුකම වෙවේ එහෙන් ඉලාහකු නුවාකමන් අලු හෙකිවන් එකලාංගේ එක්කවන්තේ වඩිගෙන් වේ එකලාංගේ ශරීකකු නුවේ අධිහමකෂවර මුහම්මද්ගේ ෆානි එකලාංගේ අලා කමෂා රසූලා කමන් අලු හෙකිවන් මං අල්ලාහ් එකලේගේ ෆානා සලවාතා සලාම් ලබාෂ් අදි මි සලවාතා සලාමුගා එකලේගේ ෆාන්ගේ ආලුන්නා අස්හාබුන්නා හේව ගොතුගා එකලේගේ ෆානා තබා වීහා බයකු ශාමිල් කුරවාෂ් ආමීන්.
efahu dannash e man Allahuge altakunne tiba mihun ekalaange taqwa veriwe ekalaange wahi kurawwa fawa basfulige maanagave adi hamakashurun Allah taqwa veruma tiba mihunge kurim fellibunu mihun nasha tiba mihunna timan raskalaange wasiye kurawwa engevime loboeti muslimunne dirulumge hayataki hiddati kankama hitamataka dati undagu kankan himenigenwa hayate dati undagula fahu fasehekan annanekan kashavaru hitamataka fahu ufaverikan annanekan yaqin mi hayatuge fitrat mu'min insanayan huriha kamegga veswani heukan ufaveri kame meduvere vejje nama shukuru erive hiddati kame meduvere vejje nama ketterive loboeti muslim akhunne hiddati kankamun aragatuma masake kuramwani azuma hivvara ekuga kitamme aqida waruga damihakuwes mayusumge tere vettidane halaten atuvedane ei mihage aqidage balikashi kamun wa kamennu ei insanage nafsuge balikashikam insanage nafsu mayus kamun salama gumattaka aqidaga sabitumaki muhimmu kame migotum waswastahuge shikara ekannuwe warugada azmaka ko salamatuge asseriya wasil vevidane muslim akhunne dirulumuga dimawa datikama kafahu luyel libenekamge ummidu baem mihun kandala namawes insanaya eki goiggotun dimawa musibataka datikam filadium Allahuge irada fuluga kandaluwa faave ehnas baem mihunge masakataka vefa onnani efada kankamun salama vuma masake kurumuge badaluga na ummiduge basta takrar kurum mifada shuurutaka wahakata dekeveni ummidu kendi dunyavi hayatu mayusefawati ehenkamun sababtoga hifa halat badal kurman masake kurman insana fatajhe Allah subhanahu wa ta'ala insana sifa kurawwa fa wahi kurawwa fa ve wala in adaqna al insana minna rahmatan thumma naza'naha min innahu la ya'usun kafur adi timan raskalange insana rahmatil labwa den enage kiban timan raskalange rahman nigula gannawa finama hama kashwarun enawani timan raskalange rahmatun ummeedu kanda ni'mata dekul hada kafira kashe loboeti muslimunne kirit qur'anuga mayusuma ummeedu kenduma medu eta basfulen asfave ei ala enage velraskalange hadrata rujuave tawbawun kamuga vies nuwata qada gadara gulumuri kamekamuga viesme hewo minwara nuba minwaran imamwun iman kamge rukunege gotuga kandalu wafawani mayusuma etan nurakalakun insana salamatuge asseriye gengostinumuge barege gotum kankamuga allaha wakil kurmaki iman kamge terein wakame adi man allahge rahmatamedu mayusumaki magu furedumuge sababtoge tereen sababekkamuga sifakurawwa ekalange wahi kurawwa faave waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun magu furedigenwa mihu menuwi emi hegge veres kalange rahmatamedu ummidu kandalani fahe kaaku hayye aharmennan emme hewkam bodugo dene odigem wani man allah aharmennan ekan negidane ekalange wahi kurawwa faave wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun adi tiba mihun nuruhe kame ei tiba mihun nallabahuri kamaka vedane adi tiba mihun ruhe kame ei tiba mihun na gellum huri kamaka vedanete adi allah huriha kamemme dene udigembe tiba mihun naka nege loboeti muslimunne mu'minun naki emme bodeti musibatuge waguttahugaves man allah ge rahmata luyam ummeed kura
emihunge hitta yaqeen kamun furifawa bay adi man Allahge mawga sabit we hunna mihako mayus wegen nuwane ena amal qurani Allah subhanahu wa ta'ala ge mi wahi basfula eggota ekalange wahi kurawwa fawe qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah kalege faan vidalwashe එවරෙන්ගේ අමිල්ල නෆ්තවගේ මච්ච ෆාෆාන් ඉස්රාෆ් කොෆාවා තිමන් රස්කලාගේ අල්තකුන්නේ තියබා මිහුන් අල්ලාහ්ගේ රහමතුන් උම්මීද් කණ්ඩා නුලාෂ හද්දවා බොඩ්කර විරස්කලා දිරුළුම්ගා දිමාවා දති කමාමෙදු මායුස් මුන්තකුන් අලමින් රක්කාතිර කොද්දෙවාන් දේව ඉබරස්කලාගේ දතිකම කෆහු තනවස්කම මගු දක්කවා රස්කලාගේ බාරකල්ලාහු ලී වලකුම් ෆිල් කුර්ආනිල් අසීම් ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولجميع المؤمنين والمسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فاتقوا الله عباد الله فقد قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة إمها حمد تعريفا ثنا حق وجنبني قد كيري تبنت من الله ඉස්ලාම් දීනා ඊමාන්කම්ගේ නියමතුගේ මච්චන් ඉබරස් කලාංගෙන් හම්දු කුරන් අදි අලමෙන් මුහම්මද්ගේ ෆානුගේ උම්මතුගේ තෙරෙන් ලැබ්වි කමට්ටකා ඉබරස් කලාංගෙන් හම්දු හුට්ටෙ අදි මෑන් අල්ලාහ් ෆියවා අලුකම් වෙවුන් හග්ගු වෙගෙන්වා එහින් එබ්බස් ඉලාහකු නුවා කමෂා එකලාංගෙ එක්කෝ වන්තේ වොඩිගෙන් වා කමෂා එකලාංගෙන් එබ්බස් බෑවිරි කුනුවා කමන් අලු හැකිවන් අදි මුහම්මද්ගේ ෆානි ekalaange ala kamasha rasula kaman alu hekiwan alamenge sahiba muhammadge faanasha ekalege faanuge alunna ekalege faanuge emmeha sahabinna salawata salama barakalabash amin man allahuge altakunne teba mihun ekalaange taqwa beriwe ekalaange wahi kurawwa fawa basfulege maanagave e mistakunne teba mihun veriskalaange tiyaba mihun taqwa wirwasha ikalange emme nafsakum tiyaba mihun heddevi raskalange lobueti muslimunne hiddati kamuge halatuga baifar waswastaka wahumtoge shikare kavve insana shaytanaage makar werikamuge daluga jahi amilla nafsu halahuge tere wattala muslimunna kurimatiwa hitamaya hiddati kam filuma එහි තෙරවාන බය සබබ්තක බලායරු දිමාවා කොම්මෙ කමෙග්ගාවස් මෑන් අල්ලාහ වකීලු කුරුම් හිමෙනේ එකලාගේ නිම්මවුන් රද්දු කුරානේ අදි එකලාගේ ඉරාද කුරවවා ෆාවා ගෙ බදල් කුරවේනේ එව්වස් ෆරාතෙන් නුවේ එකලාගේ නිම්මවුන් තහුගා ඕගා වන්ත රස්කලාගේ එකලාගේ ඉරාද කුරවවා ෆරාතක එකලාගේ ෆضل වන්ත කමුන් දෙවවා adi ekalaange irada kurawwa faratan imtihanu kurawwani ves ekalaange hikma vantakamun hittakan hamajahun libe sababtuge terega heolafa mihunna kuluma emihunge wahakatan aduwaha emihunge nasihatuge faada hodun himene mifada mihunna ko majlis kurmaki rahman wanta allah ruhi odigamba kame එහෙන්කමුන් එපද මීස්මීහුන්ගේ නසයහතුගේ මජලිස්තහුගා බෑවෙරිවේ එමීහුන්ගේ කිබෑන් නසයහතන් එදේ එකනි වෙරිකමුන් සලාමවේ වකින් ખાસකෝ කන්තත්තන් උඳගු වෙගෙන්දා හිදුගා හේවලෆා මීහුන්නා අකුවේ උළුමත් තිමාගේ නෆ්ස බාරවල ලොබෝති මුස්ලිමුන්නේ හිත්තකන් හමජහුන් ලිබේ සබබ්තහුගේ තෙරේගා කීරිත් කුර්ආනා මෙදු විස්නා ෆිකුර්කෝ එෆ කියවුන් හිමෙනේ mi hitamata filwa
ಕಂಬೊಡುವಂತಕ ಹಿದ್ದತಿಕಂ ದುರುಕುರುಮುಗ ಎಮ್ಮೆ ಮತಿವೇರಿ ಸಬಬ್ತೋಗೆ ತೆರೆಗ ಹಿಮೆನೆ ಕಮೆ ಕೀರಿತ್ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯೋಮು ಅಳಾಗೆ ಹಿತಂ ಹಮಜಹುಲ್ ಲಿಬೆ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಹಿ ಕುರವಾ ಫಾವೆ الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ಎವರನ್ನಿ ಈಮಾನ್ ಬೆಮಿಹುನ್ನೆ ಅದಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಂದುಮ ಕುರುಮು ಎವರೆಂಗೆ ಹಿತ್ತಂ ಹಮಜಹೆ ಮಿಹುನ್ನೆ ಹಿತ್ತಂ ಹಮಜಹೆನಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಂದುಮ ಕುರುಮುನ್ನು ಹೆಯ್ಯೆ ಹಿಂ ಹಮಜಹುಲ್ ಲಿಬೆ ಸಬಬ್ ತೋಗೆ ತೆರೆಗ ಹೆಂದುನಾ ಹವೀರ್ಗೆ ಜಿಕುರ್ತಕ ನಿದುಮ್ಗೆ ಕುರಿಂ ಕುರಾ ಜಿಕುರ್ತಕ ದುವಾಲಾ ರೇಗಂಡುಗೆ ಎಹೆನಿಹೆಂ ವಗುತಹುಗ ಕುರಾ ಜಿಕುರ್ತಂ ಹಿಮೆನೆ ಮಿ ಜಿಕುರ್ತಹುಗೆ ಸಬಬುಂ ಮುಸ್ಲಿಮು ಅಳ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ವಾಗಿ ಫುಳಾಕು ಜಿನ್ನಿ ಶೈತಾನುನ್ನ ಇನ್ಸಾನುಂಗೆ ತೆರೆಯಿಂವಾ ಶೈತಾನುಂಗೆ ನುಬಾಕಮುನ್ ರಕ್ಕಾ ತೆರಿವೆ ಅದಿ ಎ ಜಿಕುರ್ತಹುಗೆ ಮಾನಯಾಮೆದು ವಿಸ್ನ ಏಗೆ ನತೀಜಾಯ ಫಾದಾತ ಯಕೀನ್ ಕುರಾ ನಮ ಅಳಾಯ ಮಾದ್ದಿ ಅದಿ ಮಾನವಿ ಬಾರು ಇತುರುವೆ ಬೊಡೆತಿ ಮುಸೀಬಾತಕ ದತಿ ಉಂದಗೂತಕ ಕುರಿಮತಿ ವಾಹಿದು ಅನ್ನನೆ ವಿ ದುಆ ಕಿಯುಮ ಕೀರಿತ್ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಇರ್ಷಾದ್ ದೆವ್ವಾ ಫಾವೆ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹುಲ್ ಅಜೀಮುಲ್ ಹಲೀಮ್ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ರಬ್ಬುಲ್ ಅರ್ಶಿಲ್ ಅಜೀಮ್ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ರಬ್ಬುಸ್ ಸಮಾವಾತಿ ವ ರಬ್ಬುಲ್ ಅರ್ದಿ ವ ರಬ್ಬುಲ್ ಅರ್ಶಿಲ್ ಕರೀಮ್ ಮತಿವೆರಿ ಅದಿ ಹಲೀಮು ಅಂತ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಫಿಯವಾ ಹಗ್ಗುವೆಗೆಂ ಅಳುಕಮೆವ್ವೆವೆ ಎಹಿಂ ಇಲಾಹಕುನುವೆ ಮತಿವೆರಿ ಅರ್ಶೀಗವೆರಿ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಫಿಯವಾ ಹಗ್ಗುವೆಗೆಂ ಅಳುಕಮೆವ್ವೆವೆ ಎಹಿಂ ಇಲಾಹಕುನುವೆ ಉಡುತಕ ಬಿಮ ಮ್ಯಾವೆಗೆಂವಾ ಅರ್ಶೀಗೆವೆರಿ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಫಿಯವಾ ಹಗ್ಗುವೆಗೆಂ ಅಳುಕಮೆವ್ವೆವೆ ಎಹಿಂ ಇಲಾಹಕುನುವೆ ಹದ್ದವಾ ಬುಡ್ಕೊರ ವಿರಸ್ಕಲಾಕ್ ದಿರುಳುಮುಗ ದಿಮಾವಾ ದತ್ಕಮಾಮೈದು ಮಾಯುಸ್ವೆ ಎ ಕಲಾಗೆ ರಹಮತುಂ ಉಮ್ಮೀದು ಕಂಡಾಲ ಶೈತಾನಾಗೆ ಮಗ ತಬಾವಾ ಬಯಕಮುಗ ಅಳಮಿನ್ ನುಲವ್ವಾಂದೇವ್ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಖುನ್ನೇವ್ ಅಹರಮಿಂಗೆ ಮ್ಯಾ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದುನ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಸಲವಾತ ಸಲಾಂ ಲೆವ್ವುಂ ಎದಿ ದುಆ ಕುರ್ಮ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹು ವನಿ ಗದ ಅಮರು ಫುಳಕುಂ ಅಮರು ಕುರವ್ವಾ ಎ ಕಲಾಗೆ ವಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಫಾವೆ ಇನ್ನಲ್ಲಾಹ ವ ಮಲಾಯಿಕತಹು ಯುಸಲ್ಲೂನ ಅಲನ್ ನಬಿ ಯಾ ಅಯ್ಯುಹಲ್ಲದೀನ ಆಮನು ಸಲ್ಲು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಿಮು ತಸ್ಲೀಮಾ ಹಮಕಶೋರಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಇಕಲಾಂಗೆ ಮಲಾಯಿಕತು ನಬಿಯಾಗೆ ಮಚ್ಚ ಸಲವಾ ಲಬ್ಬತೆ ಏ ಈಮಾನ್ ವೆಜ್ಜೆ ಮೀಸ್ತಕುಂಡೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಇಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮಚ್ಚ ಸಲವಾ ಲೆವ್ವುಂ ಎದಿ ದುಆ ಕುರಾಶೆ ಅದಿ ಇಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮಚ್ಚ ಸಲಾಂ ಲೆವ್ವುಂ ಎದಿ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಗಿನ ಗಿನ ದುಆ ಕುರಾಶೆ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين أجمعين وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين آمين هدوا بدكر برسكلا ألمني إبرسكلا جرسوا غتوغا دنيا حيا بيت كرا بهكمغا لبان ديv දිවෙහි රාජ්‍ය දුනියගේ කංකොල්තකං අමාං කමා හමජහුම් මින්වර කුරවාන් දේව නුහග්ගුම් අනියාලි බබුන්දා මුස්ලිම් අඛුන්නා අඛතුන්නා රහමල්ලබ්බා e aniyain euren minju kurawwan dev alaminge tereng emmeha rogataka balimadukam fillawan dev baliwe ule mi hunna shifa devwa dulahe sihhata aafiyat ge ni'ma eurenna minwar kurawwan dev haddawa bodkor viraskalak alaminge raj tiyagi kurawwa tiyagi kan dam hattawan dev rajyege masweri kama emveri kama danduweri kamuga barakallabwa फुदुम तेरिकं इतुरु कुरवान देव राज्य के इक्तिसादी सिनाअत वर्गद कुरवा तियाग कमा फागतिकं मिंवर कुरवान देव हदवा बुड़कुर विरस्कलाक मिलोबोति कौम आमा कुरवा आमा कम्मति तम हट्टवान देव इस्लाम दीना दुनिया के कंतंग इस्लाह मगुं हिंगोमं इबरस्कलांगे मेदवेर कुरवा फावेरीन हिदायता नस्रा तौफीक देवान देव ಅಳಮೆನ್ನ ದುನಿಯೆಗೆ ಹೇಕೊಂದೆವ್ವ ನರಕಾಗೆ ಅದಾಬುಂ ಅಳಮೆನ್ ಮುತ್ತಿ ಕುರವಾನ್ ದೇವ್
إمها مؤمن تكنا مسلم تكون جفاف فسبا رحمة اللبان ديب اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة وفي كل مكان اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في فلسطين وفي كل مكان اللهم وحد صفوفهم وسدد رميهم واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم وانصر إخواننا عليهم يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله دبيفل ديدرو ستانون ناني كاري كاري جهودا كون بيفل كسان بيفل كفايافا ادي كوندا كون جهني كاري جهودا انت 10 سفت ترتيب كرو مدنو इसके तुम बेरु के जे सफ्त बसरीत को तरतीब को बिस्किट के सफ्त का गुड़गन दागोता सफ्त तरतीब करो मदन्ना अल्लाहु अकबर الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.